Wow, lihat teman-teman, banyak sekali mainan di sini. Ada air di sini, ada buba di sini. Sekarang mari kita cuci mainan ini dengan air. Sapi apa ini? Sapi apa ini? Ini adalah sapi berwarna putih, lumpur. Letakkan ini di sini dan mari kita lihat apa yang ada di sini. Lamborghini apa ini? Lamborghini apa ini? Ini adalah Lamborghini berwarna oranye lumpur, teman-teman. Letakkan ini di sini dan mari kita lihat apa yang ada di sini. Helikopter apa ini? Helikopter apa ini? Ini adalah helikopter berwarna biru. Taruh di sini dan mari kita lihat apa yang ada di sini. Bulldozer apa ini? Bulldozer apa ini? Ini adalah bulldozer berwarna biru. Teman-teman, sekali mainan. Letakkan ini di sini dan mari kita lihat apa yang ada di sini. Semen truk apa ini? Ini adalah semen truk berwarna kuning. Letakkan ini di sini dan mari kita lihat apa yang ada di sini. Palu Thor apa ini? Palu Thor apa ini? Ini adalah palu Thor berwarna abu-abu lumpur. Letakkan ini di sini dan mari kita lihat apa yang ada di sini. Taksi apa ini? Ini adalah taksi berwarna kuning lumpur. Letakkan ini di sini dan mari kita lihat apa yang ada di sini. Gajah apa ini? Gajah apa ini? Ini adalah gajah berwarna abu-abu. Letakkan ini di sini dan mari kita lihat apa itu. Tangki apa ini? Tangki apa ini? Ini adalah tangki berwarna hijau. Itu lumpur, sekali mainan. Letakkan ini di sini dan mari kita lihat apa yang ada di sini. Dinosaur apa ini? Ini adalah dinosaur berwarna merah. Jump up, jump up, jump up, jump down. Jump up, jump up, jump down. Jump up, jump up, jump. Letakkan ini di sini dan mari kita lihat apa yang ada di sini. Sepeda motor apa ini? Ini adalah sepeda motor berwarna biru. Ini adalah sepeda motor berwarna biru. Letakkan ini di sini dan mari kita lihat apa yang ada di sini. Traktor apa ini? Ini adalah traktor berwarna merah muda. Lumpur, sekali mainan. Letakkan ini di sini dan mari kita lihat apa yang ada di sini. Kura-kura apa ini? Ini adalah kura-kura berwarna hijau lumpur, teman-teman. Letakkan ini di sini dan mari kita lihat apa itu. Semen truk apa ini? Semen truk apa ini? Ini adalah semen truk berwarna kuning.
Aula takkan ini di sini dan mari kita lihat apa yang ada di sini. Double decker bus apa ini? Double decker bus apa ini? Ini adalah double decker berwarna hijau. Ini adalah double decker berwarna hijau. Kau letakkan ini di sini dan mari kita lihat apa yang ada di sini. Monster truck apa ini? Monster truck apa ini? Ini adalah monster truck berwarna hijau. Kau letakkan ini di sini dan mari kita lihat apa yang ada di sini. Ambulans apa ini? Ambulans apa ini? Ini adalah ambulans berwarna hitam. Ini adalah ambulans berwarna hitam. Lumpur. Kau letakkan ini di sini dan mari kita lihat apa yang ada di sini. Bus apa ini? Ini adalah bus berwarna biru. Kau letakkan ini di sini. Cement truck apa ini? Cement truck apa ini? Ini adalah cement truck berwarna kuning. Kau letakkan ini di sini. Sepeda motor apa ini? Ini adalah sepeda motor berwarna merah. Kau turah di sini. Sepeda motor apa ini? Ini adalah sepeda motor berwarna biru. Kau turah di sini. Bye bye teman-teman.